Action! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak di Palanta Dangau Baruah Kopuang. Pede. Indak pede, harus pede. Uhuy. Sudah matiak kamera, ha? Nah, tongah lah dua. Cako nak Honda Nagung Sobuk cako. Meledak lah kotok sarowa, rancik kan lah. Lama. Kau tu? Iyo. Di Honda, tapi abang takona ka pambalap kampuang, pangona ni. Pambalap kampuang. Preman kampuang. Pambalap-balap tu apo, eh? Nan babaik lampu tu bates lari kan. Tu pambalap anu. Belok lampu tes lari Honda, eh. Tuka bola lampu kan. Sudah tuka lamo, oh, ni. Ndak habis guno. Kan banyak pambalap-pambalap, ha? Kok ringan deh mesin, ndak? Dek lampu. Ah, dek lampu dah baik tu, Mas. Dari kuniang tuka ka putiah, eh. Api dak godang ka lampu. Kalau rem nambah baik kan, lain mungkin, eh, kalau dah kocang, rem kan. Ambek dek makan dak rem itu, eh. Ah, yo. Ko lampu nambah baik tuka bola tu, mantes, eh. Marukuak leh. Marukuak leh, mantes. Ah, itu dah kan. Mantes lampu, pakai balap pulo. Eh, alah. Alah, faedah aja. Kadang guno ndak obeh ado itu, ah, mode pabalap-pabalap. Ah, eh. Balap-balap amatiran ko. Pagodang-godang minyak Honda sajo kan. Tuk, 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 nyo bunyi manggarik indak ado tu. Setel angin, eh. Setel angin sajo kan. Ah, tu ya, buat ya dah. Manahan lanjo bali minyak. Noyak leh itu. Leh, ai sudah dibuat. Oh, sudah dibuat. Pokok bunyi rancak. Tuk, tuk, tuk. Dia kan. Kiro Honda nak lari. Kiro Honda nak lari. Dia nak bakaki, ya? Iyo, dia nak bakaki. Lah taraso marokok ka jo aia putiah, ha. Homiak dan ruang kecek tu ndak? Dan ruang. Ko aia minum dari ma ko? Dan ruang. Ko Dan ruang ko usaho dari ma? Kawan awak ko. Di balakang Amanah masuak dalam. Dan ruang. Oh, yang di muko Parak Karambia tu? Ha, ha. Situ mah lagu-lagu. Iyo. Oh. Di apo, Amanah, kalau dari mudiak Simpang Peranji. Jarum. Amanah. Ha, ado belok simpang sabalah Amanah tu, ha, simpang sabalah Amanah tu, nah, tu pambangunan. Sabalah kida. Masuak dalam, masuak dalam sabalah kida, eh. Garas, teras rumah. Ha, ko logo. Ha, ha, ha. Dan ruang. Ha. Mantap. Dulu ko, Bang? Hidup, Tuan, Tuan. Lalu, lalu, kan makan gulo kojek, ya? Gulo-gulo kojek. Eh, mantap, ah, leh. Panta rokok salo mak, ah, leh. Hah? Panta rokok salo mak, ah, leh, ha. Ah, kuat, Bang, saking dek lomak, ah, lah bacucuak taruih. Dan suruh, leh. Sampai habis. Iyo, dah betul mati. Ko apo? Habis baru ke dia? Habis nah, Joy. Ha, ha. Bakecek komen nan di situ, eh. Kuciang aia. Ado komen baru, ha? Kuciang aia. Lah, kuciang aia, budak tu. Kuciang aia tu ndak takah disebut kuciang aia tu, nah. Tu, ah. Terlalu barasiah bona kalau kuciang aia. Kuciang curok. Anjiang aia tu, ah. Yo, kadang banyak macam tu. Dia agak najis ketek tu. Ah, yo, kok kembali rokok indak, maisok kojang, dah. Tu kuciang aia tu. Indak wajib, Bang. Dah, ni nempe salah rokok ah, lupo di rokok ah. Dah songah kan yo taruih ajo samo itu, eh. Intiang lah, eh. Intiang lah. Boleh apo, Wak? Alun jadi, rokok lah bapanggang. Mintak rokok ciek, eh. Ha. Rokok lah tibo di bibia, api lah tibo di ujuang rokok. Ah, yo, kok ndak apo? Ma rokok awak cako. Iyo. Tapi bilo lah baduo bali rokok inyo, eh. Rokok awak cako lah, rokok awak potang inyo. Ah, bali itu tu ndak takah sabab kuciang aia lah, anjiang aia mo tu. Kok iyo diambiak kan nan sudah dipanggang tu. Suruh potang. Eh, goreng lupo, eh. Masuak dalam tungku baliak. Kacangnyo. Ah, ado selero sajo, kukung mana. Patuik maledak-maledak deh hak sarowa ko. Ado hak ade deh. Kewajiban deh ndak balopeh deh tu, haknyo jo nan mamintak ado tu yo. Oh, doso. Yo, ado hak, ado kewajiban. Doso ko yo maha, eh. Doso tu yo maha. Rokok maha. Tagih, eh. Rokok tu maha. Sarugo nan perei ndak yo. Yo, urang kadang nan perei-perei agak payah. Iko kecek tu anjiang aia, eh. Anjiang aia. Bali rokok katiko apo ajo. Kalau jo Radino ajo bali rokok. Rokok samo lah. Komode ko sudah bates lah, mambaik lampu ko. Wah, udah ajo tes. Yo, baik lampu, tes lari kan. Ai koncang Honda dak. Balik cako api kian sado. Api Honda lah kelam. Ringan masih. Dan ruang. Dan ruang. Tabek Panjang, balakang Amanah. Balakang Amanah. Kopi ko, Man. Hah? Itu coklat itu, itu. Oh, coklat tu. Oh, coklatos. Indak coklatos. Dak coco, ini tulisannya dia ko. Dak coco. Iyo. Merek, ya? Merek. Kuciang aia, alih situ, Man. Komen nama tu yang baco? Komen, banyak komen situ tu. Oh, manyampai-nyampaian kerusuhan urang sa kini kini. Iyo, manyampai-nyampaian kerusuhan urang. Vlog jalan-jalan keliliang Cirondang, ciek sanak awak lah. Lamo ndak pulang. Itu ditunggulah Kotu dulu untuk marekam Cirondang saboli. Cirondang. Bilo marekam Cirondang, eh? Itu leso. Kau golak lah Cirondang deh, rekam-rekam lah, ninyo ko. Acak. Merek baju, kau, ah, godak. Bilo bisa jawab komen potang ko. Ah, yo, untuk Yadi ko, jawab komen e, yo, secepatnya lah ko ka mambuek, apo, carito-carito konten horor tu stek lai di, apo, Andangau stek lu lah. Di horor Andangau stek lu. Di horor Andangau stek lu. Ko dangau talampau amek bana pulo horor. Takuik antu nengok dangau awak daripado awak nengok antu. Di apo dangau lu, dipersiapkan lah lu untuk mambuek konten horor permintaan Yadi. Dayadi. Dayadi. Dayadi tu ado lagu tu. Dayadi deh, yo. Hanya dia, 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 di, Yadi, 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 Yadi. Budak Dayadi buat. Aduh. Main-main lah bilo-bilo ka kami ka Pelanta dah. Iyo, carito pengalaman horor Dayadi. Kami open-open saja. Iyo, open, penutup sudah ado dah, kawan. Iyo lah. Oh, iyo. Atok tadi buka. Atok open lah. Open. Eh, angin sojuk nah. Iya, Ri. Kuciang aia. Kuciang aia. Anjiang aia. Kuciang aia tu iyo itu, eh. Minta abang. Ah, ambiak lah, Gung. Jadi anjiang aia tu, Gung. Gigik tu. Ah, cucuk tu. Tibo lah sesi poniang. Sesi poniang ko paralu. Buek video ko ndak samurah nan apo ajo dah. Ah, tu cek lai, apo, siap-siap manuju 1000 subscriber lai bulan muko ndaknyo, eh. Bulan kini tu lah. Nah, dah bulan muko. Bulan muko lah. Tolong-tolonglah diantar. Sanak nan di rantau, eh. Ha. Nak jan mambaok carito pandaritaan di rantau juo, ujuang-ujuang ko kok di rumah kok ka lai. Iyo. Banyak contoh. Ai, peng jo ko baok giko. Peng lah. Di peng godang. Den buek konten Carito di Rantau, hanyo ang nampak den. Wah, tu nyang lah, yo makan lontong ajo ang tu ari dulu, nampak den. Lai lunak usus ang rantau tu. Dalam ambiak usus, dek makan lontong. Lai lontong, lontong taruih makan. Kalau itu sempat makan rubik, cabiak lambuang kali ni. Suntik rubik, ai godang tu. Indak kan lunak. Makan rubik, cabiak lambuang. Iyo, ai godang tu. Kok sarang balom yo tu? Lah bocor ususnyo. Lah lunak. Koreh yo panjirak dari dulu. Ah, yo, koreh panjirak dari dulu. Ari tiek gigi singgah yang balah kaniak tu ah. Koreh lah. Koi sarapan kan pagi subuh-subuh sudah muek eh ko. Ha. Oh ya, bawa inyo. Dia dari badut. Iyo, dari badut gigi tu tiek tinggal. Tu ciek tu kepada Pulau Petanyo kan. Pulau Petanyo ajo nyo, lebih metik kan. Lai bagi gigi tu bantang ke belakang ni, lai ciek tu. Yo, masuak ciek tu lah, metik ajo kan lai tu. Samo ke metik oto ni, bo, ni. Ah, ayo, ayo, masuak ciek tu. Ayo. Ciek ke metik. Pas lah ka bayia, batanyolah lanjo sorang-sorang. Ha. Ko, tolua, lontong. Dek awak lontong pakai tolua. Tibo jo Arif. Dek awak sarang balom ompek tu. Gigi ndak ado, sarang balom abih ompek. Iyo lai koreh jo metik baru apo. Apo rancak ka pelumas. Jadi oli campur rancak ah. Jadi lancar. Kotek-kotek ketek lalu. Katiko rayo haji makan dagiang kurban tadi, ha, urang maambiak sakali duo lo ompek. Baroguik dah. Yo, baa caro makan tu? Baroguik ajo yo. Siang kalua main ah, dagiang baroguik main tu lai kalua lai. Nak awak apo ga? Yo, pek siko nak gigi. Gigi tu kan tak obeh takalua, tangga, takadalom kan. Jadi pek lambuang ga, lambuang nan bagigi dalam. Wah, yo kan. Tambah munyah lambuang dalam. Itu pulo urang nak bagigi lalu sarang balom ompek. Ilah, awak atuk malam tu. Wah, babek. Anu, poruk, poruk aken anu. Hah? Poruk bulu. Eh, babat. Babat. Samba ko babat kan. Lagu anak TikTok. Babat, bang. Bat, bat, babat, bat, babat. Babek, babek. Ado samba tahu, tahu goreng, kantang kan, tu babek. Dia tu malam tu makan di dapur kan. Makan lah tu, tadi kan. Baliak dah dia. Ha, dia tolok ada penjirak babek tu tu. Ayo kindak dang, kopi je tengok dang, je lo jujuk-jujuk dang, yo kokoh. Bayo pe penjirak lah lamo kan. Itu ndak borang eh. Ah, cuba dah, cuba dah. Iyo lo, Mak, ah. Ah, apo beliau, ah? Jalan Tan Malaka, kilometer 9. Nomor HP dan ruang. Adiak Suk. Eh. 0822 5626 0280. Dan ruang Instagramnya. Nanti kita bikin di bawah ya, di deskripsi. After test, time after time. Artinya? Time waktu. Iya. Jam tangan lah. Tu lah durian cik Bego. Durian cik ketek ni, ha, tu. Oh lah, dia lopeh-lopeh tanyo, ha. Buang lah, ah, lumayan tu. 3.000 tu. Wah. Jua deh, cah jua, cah jua. Lambuang ko pun badek tu, ah. Kalau lai di kampuang, ah. Lah barasiah dek durian, mangana rantau bali durian maha-maha. Cubolah di rantau tu mambali durian. Lah, nak sogen ti urang manyabuan 250, bang. Rongkah namo makan-makan. Durian bakojai. Durian bakobek. Urang rantau mah ka taragak makan mampuak durian, ah, pulanglah katiko lai musim durian. Kirim-kirim ndak ado cito. Kirim-kirim ah, kirim apo lu? Pakirim. Kirim, pakirim lu. Baru kirim. Kirim iyo soto dah je tu. Woi, bye. Ah, lah caro buka, ah, bang, dah ado ayat lah mulai lupo dah. Tengok nak ajo ayat tu, cubolah. Main kacang. Ah, goyang-goyang kamera awak ah. Angin koncang. Tangan kunci angin. Cuma tu eh. Minyak durian. Durian. Lah ngaji-ngaji urang, kurang nyaman ambiak video ngaji-ngaji. Kecek lah, Pak, kopi tu urang. Nah, inyo kalau masalah itu deh lah, masalah dapur masing-masing kan. Ah, tu lah pelanta kami ya. Jangan pasaran urang ya, tuang. Ah, tu. Oh, iyo, ado nak batanyo ko ndak? Ma pelanta. Tukang sir lah. Itu kami merekam-rekam video ko, ha. Ah, jual, jual basompa-sompa jo batang ubi. Ah. Kini sajak corona ko lai agak kurang pambalap tu. Corona. Awak cayo dio jo pajak. Corona tu. Kayak kini. Cayo. Indak. Awak ai cayo jo corona. Iyo. Indak mamboli manggi tu. Darwis, ya? Yang Darwis. Ma ke? Bukik. Iyo. Di ma mantang manggi, sakanter tu, ka bukik dia. Isi 30 keranjang. Isi tigo. Boleh. Manggi ko 12 keranjang. Abang situ dulu. Iyo, nyo abang bongka Itu yang situ, eh? Lai jaleh yang sadang bongka manggi awak tu. Lah latiah bongka manggi tu kan, kan sa Grand Max. Sa Grand Max. Tinggi. Tinggi pono kan, lah lelo boleh mati. Bola dan pion tu kanter kan. Dedeng, dedeng, dedeng. Inyo tu kanter tu kan. Bagus, boy, lo, begitu. Iyo. Agus tak mau turun. Nah, anco niat turun lah. Ndak dah. Awak siko ajo lah lo. Kiro manggi lo 12 keranjang dalam kanter. Kurang apo tu lah latiah. Lah latiah lah leno kan. Tibo kanter, atrek ka apo kan. Wik, wik, wik. Alang mister nanti manggi tu. Pas buka ombeng. Nampak. Awak muko karyawan tu ndak tahan dah. Muko pekerja tu. Lah latiah tu kucek tengok oto tu nampak tu. Ah, buka kiro jauah kan lah aku duduk perah tu. Dah perah ni. Dah perah. Oto perah itu. Ka kanter tu kan. Kiro ka ujuang suduk kanter itu sajo 12 keranjang. Aduh, lo mister. Mana manggisnya? Ini mister. Sepanjang build up oto. Oto sepanjang build up. Isi 12 keranjang. Dah mau beli. Ya Allah, mak, ni habis ke dia? Oh, yo, karimun beserak. Ayo. Karimun man? Tapi yoga jadi ndak? Karimun hitam tu, eh. Hitam. Hitam. Buat jo angkot petek. Bongka masin kali. Bongka masin angkot lah tigo kali pakai, yo, tu biaso. Siang ni ka jalan oto, masin dah sendam lah. Lah, terima kasih untuk sanjo kini, ya. Urang lobang. Satu kali hari, ya. Dah. Isuak lai. Isuak lai. Mantap, Dangau. See you next time. Mantap. Mantap. Wah.